sé muín agus ceangal a chothú an téime don chlár im líne. Tá an chlár saoirí ceappa chuna bheith ina eispéireas tainmhach do ghaltaí agus do bhuail fórne a réin. Becheart an réin gníomhaíochtaí a bheith ag teacht leis an téime im líne, agus becheart deisina le haig ranfáirtíocht ghalta lárnach thugra bhunaithe a choláthar iontu. Is féidir le sin cabhair le Scoileanna an díriú a bhoga ar shiúil ó aon bhreastantaí an acra agus chur ar chumas daltaí tainmh amhaint as an am i láthair, agus a bheith dóchasach faoin bhfuil an andóibh trí winnín agus ceangal a chothú. Tuairfar chlár nua Scoileanna Speisialta isteach mar phróirtheonas go bhfuil líne chuna cinntiú go leagfar 4 dhíriú ar hacaíocht a thabhairt do Scoileanna Speisialta. Tá an chlár sin deartha chuna cinntiú go sprocíaró for tacaí ar bhealach a churthaí leis an bháil ar chlár scoil bhunaithe do ghaltaí i Scoileanna Speisialta. Sa láithríonn chlár scoil bhunaithe eispéireas níos iomlánaithe do ghaltaí agus céiríonn sé le daltaí ceangal a chothabháil leis an scoil agus lena ggóghaltaí. Aithníonn an trórchlár Scoileanna Speisialta na castachtaí a bhaineann le chlár saoirí a agrú i dtimpeallachtaí Scoile Speisialta. Jenny cóir do thóir náisiúnta nua don chlár saoirí idirchadrimh le Scoileanna Speisialta chun tacaíocht a thuirteamh agus chuní de éascú. Árófar leis sin, sanahant a dhéanamh ar achmhainní fórne agus ar na háiteanna atá ar fáil de leanaí agus taú le sucrathe sonracha áitiúla idir Scoileanna más gá. Targaí an cóir do thóir náisiúnta cóirle maidir le riachtanis riaracháin agus éiliúna freisin. Tuairfar ról nua mar agraí isteach i ngach scoil mar chuid den chlár im líne freisin, rud a ghlacaí áit na nuaireanta ullmhacháin a bhí an im líonta ribhe. Takeoidh sé sin le Scoileanna pleanála dhéanamh de habhar na bliana 2023 agus a ranfáirtíocht a thucrú ag céim a bhad níos luithe. Athraíocht tedal an ormhuiir siúra go banistóir an chlár saoirí freisin. Tá feidhmeanna an ráil sin mar an ggéine tríd a stríd leis na feidhmeanna a bhí a gceist im líonta ribhe. Níl ról an agraí ná ról an bhanistóra teoranta don phríomhaide scoile. Moltar go bhforbro faoin na ráil sin leis tid an scoil ar wathe leis an úlach oibre a bhuiú. Cruthaíonn na ról sin deisna nua forbartha agus ceannaireachta do bhuail fórne scoile agus éascóidh siad fás i gceannaireacht cháilte leis tid a Scoileanna. Tá an chlár Scoileanna Speisialta deartha chuna cinntiú go sprocíaró for tacaí ar bhealach a churthaí leis an bháil ar chlár scoil bhunaithe do ghaltaí i Scoileanna Speisialta. Féadfar an chlár a reachtáil ar feadh tréimhse idir 2 agus 5 seachtainna trá ar bith le linn na leitheanta saoire saoirí scoile agus níl sé teoranta de bhí uail amháin. Is sonan an soláthar fórne leis tid an rang don chlár Scoileanna Speisialta agus é sin a tholáthrítear don na leanaí ranfáirteacha le linn na gnáthscoil bhliain ratha. Becheart 4 daltaí ar a laid a bheith an in ngach grúpa don chlár Scoileanna Speisialta. Tá curchuige sa lúpa le ghlacha ag an rainn ina leis sin áfach. Má bhíonn aon cheistena ag Scoileanna maidir leis na tarseacha éasta nó maidir le hachmhainní breise is féidir le teaghála dhéanana leis an rainn nó leis an gcóir do thóir náisiúnta. Seol riomhphost chuig an rainn ag School Summer Programme ag education.gov.ie nó chur gléach ar lína cabhracht na rinne ar a 9 a 9 a 9 a 6 a 4 a 4 a 2 a 9 a 2. Féadfar chlár thabhraí a reachtáil trá ar bith le linn na leitheanta saoire saoirí. Mar hampla, féadtí scoil seachtain amháin dá chlár a reachtáil i dús na leitheanta saoire saoirí agus seachtain amháin a reachtáil ag deireadh na leitheanta saoire saoirí, más rud ag go bhreastalóidh sé sin ar riachtanis na naltaí agus na meall fórne ar a melachas fearr. Cé nach mór ról an agraí a leagháile ar bhuntóir sonrach amháin, féadfar ról bhanistóir an chlár saoirí a chomhraint idirmúntóirí sa scoil. Beg ícíocht cháláin heasta €3,000 ag gháil le ról nua an agraí don chlár Scoileanna Speisialta. Iachfar a ráta pásanta pá féin le múntóirí agus cúntóirí riachtainna speisialta ar conra a bheith ag obair ar an glár nó i ról bhanistóir an chlár saoirí. Is gá fórsa séithir a bheith ar fáil chun go n-éireoidh leis an glár. Ba ríthábhacht ag baint le lua ógart an chlár agus le ról an agraí, maidir lena chinntiú gur féidir sprocíarú ar bhuail fórne. Idir bhuail fórne inmheanacha agus bhuail fórne heachtracha a airciú ag céim a bhhad níos luithe den scoil bhliain. Má heastíonn bhuail fórne heachtracha ó Scoileanna Speisialta chun taú le na glár, beidh tarseach ar fáil, trínar féidir le múntóirí agus cúntóirí riachtainna speisialta a bháil chun obair ar an chlár Scoileanna Speisialta a chlárú. Féadtí Scoileanna, múntóirí nua chálathe a bhainnig céim amach sa saora airciú, mar aon le múntóirí fochéime faoi oiliúnt a chláirigh leis an gcomharla úntóireachta faoi bhealach a cuaig.
Íagfar a ráta caiddánach ionadathe féin le múntóirí ionad, le cúntóirí riachtainna speisialta, le múntóirí nua chálathe agus le múntóirí fochéime faoi oiliúnt faoi bhealach a cuaig. Féadí Scoileanna oibrithe seachtracha eile airciú chun páirteach lacha ina glár freisin, amhail oibrithe chúram na luathaige agus cuaramóirí agus micléin ó disciplíní ábhartha amhail teireape, altranas agus córam sóisialta agus a riile. Ba siad an an Samhraidh na páirsanta ó thaobh láithreach agus fála de a churisteach tríd an tairseach. Sin ráta pá a íochtar le cúntóirí riachtainna speisialta an ráta a bheith inaíocha le micléin agus le buail fórne neamhthaigisc eile le na áirítar oibrithe chúram na luathaige agus cuaramóirí. Beidh an tairseach ar fáil ar educationposts.ie tamalíonn tar éis an chlár a sheoladh. Ar watha leis an bróisis a thimplú beidh tairseach ar líne ar fáil de Scoileanna chun go mbeidh siad an éileamh ícíochta a churisteach. Is iontrálí sonraí a iontrálí na héalamh agus is ceadathóir a cheadóí iad ar leibhéal na scoile, ag gníomhú dóibh faoi thrúr bhanaisteoir chlár saoirí na scoile. Faoi mar tharla sa bhliain 2022, déanfar éileamh a uafróseáil agus é íoc go díreach le múntóirí agus cúntóirí riachtainna speisialta éonar tar éis éileamh atá comhlánathe go thomláin á fháil ó Scoileanna. Laidóir sé sin go suntasach na creataí ama ícíochta a bhí ann imlínta roimhe. Soláthróh for oiliúnt agus tróir do Scoileanna agus tá neagrathe, is trí oiliúnt ar líne a éascó for é sin. Beidh tairseach ceadacháin ar líne ar fáil do Scoileanna go luath ar gov.ie/summerprogram. Tar éis do Scoileanna chlárú don chlár saoirí, dheoidh siad rifost ina sunrófar na hacmhaní fórne a leagálach orthu. Féadtí Scoileanna achorcha dhéanana in aghaidh leagáltaí achmhaní. Fáilseofar na sprochátaí le haghaidh chlárú ar siomh gréasáin na rinne agus curfarí den úl go díreach do Scoileanna. Tá tilam Jon sonraí faoin na scéimeanna ar fáil ag gov.ie/summerprogram le na áirítar fáisnéis faoin na tacaí atá ar fáil agus faoi conas is féidir le Scoileanna iiritas a dhéanamh.